Aduh, kok belum dibales-bales ya chatku? Hah? Dia minta putus. Halo, dengan tim bantuan medis cepat BPBD. Perkenalkan, saya Bella. Di sini saya izin melaporkan telah terjadi kecelakaan di Fakultas Kedokteran Universitas Udayana. Terdapat satu korban yakni pengendara sepeda motor yang tidak menggunakan helm dan ditemukan kakinya berdarah. Terima kasih. Selamat siang Bapak, perkenalkan saya Priyanti dan di sini saya bersama kedua rekan saya, Denis dan Sita. Kami dari tim medis BPBD yang akan membantu Bapak. Pertama-tama di sini kami telah mengamankan diri dengan menggunakan APD dan menilai situasi sekitar sebelum mendekati korban. Selanjutnya perlu dipastikan keamanan lingkungan sekitar. Untuk itu kakak-kakak bisa mundur dan memberi ruang untuk korban ya. Selanjutnya, kita akan mengamankan korban, memastikan tidak ada barang yang dapat mengganggu korban. Apabila korban perlu dipindahkan, kepala dan leher korban perlu dijaga agar tetap stabil. Pada kasus ini, korban dipindah ke posisi supine dengan tetap mencegah gerakan servikal berlebihan. Bapak bisa dengar suara saya? Bapak bisa dengar saya? Langkah pertama penanganan korban, yakni initial response check yang dilakukan untuk menentukan seberapa gawat kondisi korban. Salah satunya metode penilaian kesadaran cepat berupa AVPU. A artinya alert, yakni saat pasien sadar penuh dan responsif spontan. V artinya verbal, yakni saat pasien tidak sadar penuh tetapi masih merespons saat diajak bicara. P artinya pain, yakni saat pasien tidak merespons suara tetapi masih memberikan respons saat diberikan rangsangan nyeri. Dan U artinya unresponsive, yakni saat pasien tidak memberikan respons sama sekali. Setelah melakukan initial response check, penanganan berikutnya yakni sesuai dengan prinsip ABCDE. Pertama, kami akan melakukan airway assessment dan manajemen. Pak, apakah bisa mendengar suara saya, Pak? Sakit. Pada kasus ini, korban masih bisa bicara meski pelan, yang mengindikasikan bahwa airway kemungkinan masih terbuka. Selanjutnya akan dilakukan jaw thrust maneuver. Jaw thrust dipilih karena pasien merupakan korban kecelakaan lalu lintas dengan trauma kepala, sehingga cedera servikal harus dicurigai dari awal. Selanjutnya, dilakukan evaluasi airway dengan look, listen, dan feel. Lihat apakah ada tanda obstruksi airway seperti darah dan muntahan. Dengarkan suara napas, apakah ada suara napas abnormal seperti snoring, stridor, dan gargling. Rasakan hembusan napas pasien, apakah terasa hangat atau tidak. Baik, tidak ditemukan adanya abnormalitas dan sumbatan total pada airway. Setelah memastikan airway stabil, pemasangan neck collar dilakukan untuk menstabilkan tulang servikal dengan cara mencegah pergerakan berlebihan saat dilakukan tindakan lebih lanjut atau pada saat melakukan transport dengan tujuan mencegah cedera saraf yang lebih berat. Komponen pemeriksaan berikutnya yakni breathing dengan look, listen, dan feel. Lihat frekuensi dan pola napas pasien, nilai gerakan dada pasien apakah ada abnormalitas atau tidak. Dengarkan suara napas pasien dengan stetoskop. Bandingkan suara napas kanan dan kiri. Kemudian palpasi dinding dada pasien untuk menilai ekspansi dada kanan dan kiri, krepitasi atau deformitas.
Baik ditemukan RR 32 kali per menit, napas cepat dangkal, gerakan dada kanan dan kiri simetris, dan suara napas terdengar pada kedua lapang paru. Setelah dilakukan breathing assessment, ditemukan adanya tanda-tanda respiratory distress, yakni berupa napas cepat dan dangkal, sehingga dapat diberikan suplemental oksigen menggunakan portable oxygen dengan tujuan untuk meningkatkan suplai oksigen ke pasien. Selanjutnya dilakukan pemeriksaan circulation dengan mengevaluasi CRT dan nadi. Kemudian amati apakah ada perdarahan aktif. Pada kasus ini, terdapat perdarahan aktif pada tungkai kanan pasien. Pada tungkai kanan pasien ditemukan ada pendarahan aktif. Maka dari itu perlu dilakukan penekanan langsung pada sumber pendarahan dan dilanjutkan dengan balut tekan untuk meminimalisir pendarahan. Pada tungkai kanan, tampak pendarahan aktif yang terkontrol dengan balut tekan, tampak deformitas dan pembengkakan pada tungkai kanan. Kemudian lakukan palpasi tungkai pasien untuk menilai nyeri tekan, krepitasi, suhu akral, dan CRT. Pada palpasi didapatkan nyeri tekan pada tungkai kanan, akral dingin, dan CRT lambat. Baik Bapak, apakah Bapak bisa menggerakkan jari kaki kanan Bapak? Baik, selanjutnya apakah Bapak bisa menggerakkan tungkai kanan Bapak? Baik, pasien tidak mampu menggerakkan tungkai kanan karena nyeri tapi masih dapat menggerakkan jari kaki kanan. Pada pemeriksaan tungkai kanan, ditemukan deformitas yang mengarah pada suspek fraktur. Setelah perdarahan dapat terkontrol, langkah selanjutnya yakni pembidaian pada tungkai kanan dengan tujuan untuk mengurangi pergerakan tulang yang mengalami cedera, mengurangi nyeri, dan mencegah kerusakan jaringan maupun pembuluh darah lebih lanjut. Bidai dipasang secara hati-hati dengan tetap mempertahankan posisi tungkai sesuai dengan posisi anatomis. Sebelum dan sesudah pemasangan bidai, perlu dilakukan evaluasi vaskularisasi distal ekstremitas untuk memastikan tidak terdapat gangguan vaskularisasi sebelum dan setelah imobilisasi. Dapat dilihat bahwa setelah pembidaian, CRT tetap ditemukan 4 detik, nadi teraba, dan jari kaki pasien masih dapat digerakkan. Baik, selanjutnya akan dilakukan penilaian neurologis cepat yang merupakan salah satu komponen dari disability melalui pemeriksaan pupil. Pada pasien didapatkan kedua pupil isokor dan refleks cahaya positif, menunjukkan belum ditemukan adanya tanda gangguan neurologis pada pemeriksaan awal. Pak, apa Bapak bisa buka mata, Pak? Baik, sini untuk E-nya 3. Sekarang untuk menilai verbal. Pak, apa Bapak tahu sedang berada di mana sekarang? Sakit. Baik, sini pasien mengeluh sakit untuk V-nya 3. Baik, selanjutnya untuk menilai movement. Pak, boleh dicoba untuk mengangkat kedua tangannya, Pak? Baik, sini pasien tidak bisa mengangkat tangannya atau lemah. Baik, sini sebelumnya saya akan coba merasa nyeri ya, Pak. Baik, sini pasien melokalisir nyeri untuk M-nya 5. Baik, sini untuk nilai GCS-nya adalah E3, V3, dan M5. Untuk ekstremitasnya lemah dan sudah digerakkan. Baik Pak, apakah dapat merasakan sentuhan tangan saya? Baik, apakah ini terasa Pak? Ya. Baik, kalau di sini apakah terasa Pak? Baik, apakah Bapak bisa mengangkat kaki kirinya? Oke, baik, Bapak merasa kesemutan pada tangan maupun kaki Bapak? Komponen terakhir yang diperiksa adalah exposure dengan melakukan pemeriksaan menyeluruh untuk mencari kemungkinan cedera lain yang belum terlihat pada pemeriksaan awal. Pemeriksaan dilakukan secara sistematis mulai dari kepala hingga ekstremitas dan setelah pemeriksaan selesai, pakaian pasien bisa segera ditutup kembali untuk mencegah hipotermia yang dapat memperburuk kondisi pasien. Pasien lalu dipersiapkan untuk proses evakuasi dan transport ke rumah sakit terdekat dengan tetap menjaga stabilisasi servikal. Selama proses transfer, pasien perlu dilakukan monitoring berkala. Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear,
it's out of date. Use your private parts as piranha bait.